الصادقين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكاملين المكملين الذين ما زالوا لأعلاء كلمة الله غازين ومجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين خيرا فوفقه في كل خير ومن أراد الإسلام والمسلمين شرا فخذه أخذ عزيز مقتدر. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين بلى وأنا على ذلك من الشاهدين الشاكرين. Xwedayê Teala di Qur'anê de di sûretê Tîn de maluma sûretê Tîn li Mekkiyetun ve hiye semaniye ayatin li Mekkehê nazil bûye heşt ayetin. Xwedayê Teala wiha emr û ferman dike bi hejîrê û bi zeytûnê Xwedayê Teala sûn dixwî. Dibê we tînê we zeytûn. Ez sûn dixwim bi hejîrê û bi zeytûnê we ya xwe te bi ciyê ku hejîr tê de çê dibê û zeytûn tê de çê dibê. We tûrî sînîna û ez sûn dixwim bi çiyayê Tûr û Sîna jî. We hadel beledil emîn û bi vî bajarê ku însan tê de di emniyet û guwencê de ne ku Mekkeha. Îde Xwedê Teala va sûn dixwin ji bo cewaba qesemê dibê leqed xeleqnel însana Xweda dibê muheqeq me însan xuliqandine me çêkirine fî ehsenî teqwîm di en şeklê spehî de di en qalibê xweşik de me çêbûna însana çêkiriye me însan xuliqandine. Îde însan Xwedê Teala her qa qîmet dayîye de efdelê mexlûqata ye. Belê. Dibe ku ev fî ehsenî teqwîm îşaretê bi bal kullu mewlûdin yûledu alel fitretî be ye. Ew ê bêje Seyda En teqwîma Ez wan ecele neke ew ê wan wan îhtîmala tev dibêje sebr bike. Belê. Ê tamam Seyda. Kerem ke. Yek jê sêda mesela ku Xwedê Teala wilo insan di şiklekî spehî de. Mesela ku vêka çavê insan li pişta serê insan bala. Ku devê insan li kêlekê bala. Mesela Xwedê Teala wilo bi şeklekî çêkiriye ku her çi ciyê wê de spehî û xweşik e. Û Xwedê Teala Temamê mexlûqê dîtir di xizmeta însan de musexer kirine. Mesela heywanek diçe çolê wê qaziyetê didê xwe şîr çê dike ji însan re têne. Fabrîqek wê qas çolê wa mesela temamê wan çerxa li ser hev çûn tên tiştê ku çê dike ji bo însan e. Ha Xwedê Teala vêca ev însanê ku helqa bi qîmet e û Xwedê Teala helqa qîmet daye însan mesela ji bo emacek û xayekê xulqiyetayê kiriye ew jî ku ebdîtiya Xweda ye û ku ji Xwedê re îbadet bike. Îde wextê însan xwe nas neke Mesela wezîfa xwe nênê cî, yanî ew ku Xwedê Teala ubûdiyet ji me xwestiye em ebdîtiyê ji Xwedê re nekin, Summa redednahu esfele safilîn, Xwedê Teala dibê mê wa bigerênin însan en qeta jore binê cehennemê ku esfeli safilîn e em wî bixine wir de. Illellezîne amenû. Yanî evê ku yê kevine esfeli safilîn e nakevinê de ewê ku îman anîna yanî Xweda nas kirine bi zanebûn û bi delîl û îman Xwedê anîna. Û emilu salihat û bi naskirina Xwedê re jî pey re emelê salih tiştê ku Xwedê Teala cê his dike û pê razî ye emelê qenc kirine. Felehum ji vayê ku îman anîne û emelê salih kirine heye ji wa re Ecrun geyru memnûn, xêreke ku kêmasî nakeviyê de, yanî xêreke kamil, xêreke temam heye. Fema yukezîbuke ba'du biddîn, çi tekzîba te tê kirin piştî bi roja qiyametê ku tu înkara qiyametê dikî ku Xwedê Teala însan çêkiriye û însan efdelê mexlûqat e û evqa ni'metê hat dayene, piştî vê ku Xwedê Teala mesele însan çêkiriye Tu hê çawa baweriya te bi qiyametê na çê nabê û tu dibê heşa qiyamet ne rast e derwa. Eleysallahu bi ehkemil hakimîn. Ma Xwedê Teala ne ne hakimê ji hakima ya. Yanî ji temamê hakima ne hakimtir e. Bela we ena ala zalike mine şahidîn. Bi Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam wextê ku ev ayet xwend paşê wê de berê digo em şadebûnê din ku Xwedê Teala ehkemul hakimîn e. Îde Îmamê Zemexşerî Xwedaya Teala jê razî bê di tefsîra sûretê Tîn de wiha dibêje, Dibê eqsema bîhima Xwedê Teala sûnd xwariye bi tînê û bi zeytûnê li'ennehuma Ecîbanî min beynî esnafil eşcaril musmîretî. Çunku hejîr û zeytûn ecêb in di neqebêna van çeşîtê fêkiya de, darê fêkiya de yanî dara ecê dara hejîrê û dara zeytûnê ecêb in. Malûm e hingî xweş e in Xwedê Teala Azze ve Celle bi wan sûnd xwariye. Ve ruwiye ennehu uhdiya li Resûlillahî sallallahu aleyhi ve sellem tabaqun min tînin dibê hatiye rîwayetkirin ji hatiye hediyekirin ji Pêxemberê me aleyhi selatu vesselam de tabaqek yanî firaxeke ji hejîrê yanî hejîr tê de bûna fe ekele minhu Pêxemberê me ji wê tebeqê wê wa hejîra xwariye ve qale li eshabihî Û ji hevalê xwe re jî gotiye sehabiyê xwe re gotiye kulû win jî bixwin. Felew qultu inne Dengê te tê birî Seyda. Nezelet mîne cen Dengê te tê birînê Seyda. Li ba me tenê tê birînê. Ya li be wa jî tê birînê gelî hevala. Belê zûda tê birînê Seyda. Te got çawa? Dengê te tê birînê. Yola işte min pêşî pêşî tê birînê rast. Belê. Ê ca dîsa bêje belkî dewam bikî. Alo. Alo. Çawa deng tê? Ana Ana tê. Ana tê inşallah neyê birînê. He? İnşallah neyê birînê deng ana tê. Xwedê ku neçe lê çi yani. Mele. Belê. Ha. Dibê weqale li ashabihî pêxemberê me ji hevalê xwe re jî got ji go kulû hûn jî ji van hejîrê ha bixwin hûn jî hejîra bixwin. Felew qultu pêxemberê min de eger min bigota inna fakihete nezelet minel cennetî lequltu hadihî. Min gotiba ne eger go fêkî ji cennetê hatiya min ê gotibû ev fêkî ha go çi ye go hejîr e. Çima lienne fakihetel cennetî bîla ecmen. Dibê çunku fêkiyê cennetê bê ewka yanî bê sîskin. Bê derdikin. Hejîrê de sîskin. Yani tiştekî ku mer tê re bavêje hene ama êviyê re tune. Mer tev dixwe. Êvê di hejîrê de tune tev tê xwarin. Tiştekî ku jê were avêtin ku mesela Zeytûnê dendikayî davêjî, tişte hebe dendikî davêjî, qaçilî hene, filanî hene ama hejîrê tev tê xwarin. Belê mesela teptelî sîsik tê hene davêjî. Belê. Mesela zer der heya ti sîskawî tavêjî. Belê. Belê. Fekuluha hûn jî wê nakê bixwin hejîra fe inneha taqti'u el bewasîra. Yanî bewasîr bereta mezin de çêdibe ê ku hejîra bixwin hejîr dirmana ji bawsîrê re yanî wê bawsîrê divê. Ve tenfe'u minel nuqresî û menfeatê jî dê ji nuqresê. Îde nuqres herhalde Sira nuqres ew ke sêda. Sêda nuqres ev êşê tî mîman a. Dengê min şû. Seyda. Tê me. A seyda. Dengê de tê me tê me. E, nuqres ê jî kîman e. Kîm di şîşmîş dibin halde damar tıxanlığiyê ka bêçiye insan pê diçe hîlakê yani ya. Belê. Yani mesela o ku ez ê bêjim fişik û gurçik û kezeb û na. Seyda. Na na seyda ê lingan e. Ê lingan e. Seyda. Ê sê linga e. Alo. Ê linga belê. Alo. Belê. Bêj ter qisim. Dengê tê. Tê. Aa dengê te tê. Da'ül mefasili, da'ül mefasili. Erê ê te tê, ê min zan tê ne. Da'ül mefasili. Yani Mefasili seyda. Belê. Eklem, eklem hastalığı. Eklem. Mefsal mesela dilinga de ne desta de ne. Belê. Eklem. Hey eklem ha evet. Tîpin, milin, avanana. Belê. Ciyê go jev çin û tên û divebin. Mesela ji wan re derman e, menfeetê didê wan. Wa merre Muaz ibn Cebel bi şecereti zeytûnî, dibê Muazê kurê Cebel razimîna Xweda lê bê derbas bû ber dara zeytûnê ve, fe exeze minha qadîben, di raştê darikekî jê kiriya, we stake bîhî û ji xwe re xistiye sîwak û devê xwe daya. Wa qala, Muaz gotiye, Semî'tu Resûlellahî sallallahu aleyhi ve sellem, Min bihîstiye ji Pêxemberê Xweda aleyhi selatu ve selam yeqûlu digot, Ni'me sîwaku ez-zeytûnu mine şeceretil mubareketi yutayyibul femme ve yezhebu bil hefreti. Got qenc sîwak zeytûn a, ji vê dar ji dareke mubareke bereketli ya û pê devê insana paqij dike, bêhnayê xweş dike, ve yezhebu bil hefreti û mesela hefret Êşa pidya ye Êşa pidya. Goştê diranayê ya a êşa wê derê dibe. Yanî wê jî êşa wê nadibe me weko ku mesela ez ê bêjim sertleşmîş dike menfeat û derman e jê re. Ve semî'tuhu û min ji pêxemberê Xweda dîsa bihîst yeqûlu digot hiye sîwakî ev dara zeytûnê sîwaka min e ve sîwakul enbîyaî qeblî û sîwaka van pêxemberê beriya min e selat û selama Xweda li ser we be. Wa an Îbnî Ebbasin radiyallahu anh, Abdullahê kurê Ebbas Xweda jê razî bê gotiye, Huwa nebiyukum haza we zeytunukum. Gotiye ev ya nebiyê we ye eva ha, ev darkê ha û zeytuna we ye. Wa qîla û qîlekê gotiye na wela cebelanî minel erdil muqeddesetî li ser vê ce Tûrî Sînîna. Gotiye mesela ev Seyda an İbni Abbas radiyallahu anh huve nebiyukum hada yani ev tîn ev peygamberê wê. Tîn murad pê peygamber. Belê. Yani tînê murad Xwedê peygamber son xwariye. Belê. Yani û zeytûn jê ji xwe dara ku jê zeytûna dixwin. Belê. Weqîle cebelanî minel erdil muqeddesetî Mesela qîlekê ji gotê na wele di çiyana ji erda muqeddes yuqalu lehuma bi suryaniyetî tûrî tîna we tûrî tîna we tûrî zeyta. Ha gotê navê di çiyaya ji erda muqeddes bi suryanî ji we re digotin tûrî tîna we tûrî zeyta. Çima li'ennehuma menbete tînî we zeytûnî Çunka ev erda muqeddes ciyê şînbûna hejîra û zeytûna ye. Yanî hejîr Çida memleketê me ye yanî ha. Nabêna Dicle û Firat e. Belê. Yanî tedî malum a ev hejîr û zeytûn li her memleketî çê nabin. Li her cî çê nabin. Ciyê ku wilo germa wan hebê û germ tê de ew bê diha bêtir li wê derê bereketa wan heye û zehftir çê dibin. Weqîle gotiye we tînî gotiye cîbal mabeyne Hulwan û Hemezan. Yanî gotiye tîn çiyake neqebêla Hulwanê û Hemezanê de. Hulwan ev ne Urfa ye. Na Seyda. Texmîna min Hulwan li Misrê heye Seyda. Li wir jî heye belê. Û Hemezanê gotiye çiyake neqebêla bi her du ciya de. We zeytûnî gotiye cîbal û şamî. Gotiye zeytûn jî çiyayê Şamê ne. Li'ennehuma li'enneha ev çiyayê Şamê menabîtuhuma ciyê zeytûn û hejîra ye. Belê. Ke'ennehu qîle her wekî Xwedê Teala gotiye we menabit tînî we zeytûnî. Ez sûn dixwim bi ciyê ku hejîr û zeytûn lê şîn tê, çê dibin. We udîfe tûrû îdafa tûrê hatiye kirin we huwe el cebelu îla sînîna ku mesela tûr çiya ye û mesela hatiye îdafekirin ba sînîne ve. Wehî ev sînîne jî el buq'etu ew jî navê bolgekê ye, navê cîkî ye. Yanî bilga ku ev tûr tê de. Belê. Ya cê ku tûr tê de ev sînê ne jûrê li wê bolgê navê wî cî ye. We nehwî sînûna beyrûna yebrûna wekû sînûne ya yebrûne jî ev jî li ser ewka wê nake yanî ser qalibê wê. Fî cewazil i'rabî bil wa'î wel ya'î. Di çi de mesela sînûne wekû yebrûne ya yanî di caizbûna i'raba bi wawê û bi ya'ê ew ji wekû wê di wî qalibî de ye. Yani ref'e bi wawê nesbe û cere bi ya'ê. Belê. Hema wer iqrar û ele diyar. Tînî ve tûnî ve zeytûn ve tînî ve tûnî ve zeytûn ve tînî ve tûnî ve na etînû etîne ve zeytûne. Belê. Ama wer iqrar û ele liyayî. Ama iqrar li ser çi ye? Ser yayê ne ser wavê ya. والإقرار على الياء والإقرار على الياء وتحريك النون بحركات الإعراب. بحركات الإعرابي بله إقرار سر يائية وتحريك النون بحركات الإعرابي ونونجي لقورة إعرابي حركاوي تكر والبلد مكة حماه الله بلدي والبلد الأمين والتين والزيتون وطول السنين وهذا البلد الأمين. أمين يعني أمين في كودر بلد مكة حماه الله مكة خذ تعالى وحفظ بك محافظة بك آمين. والأمين من أمن الرجل أمانة فهو أمين أمين شتي يعني أمن الرجل أمانة دبي أمين أم أمانة زلام داب أمانتك فهو أو زلام أمين جوانجلية أمينة يعني باوري بيتي كرن خيانة ناكي وقيل وقيل قلتنا ولا أمان يعني أوا بناكي نج أمينة يج أمانية يعني بله. كده أو إمام والبلد- بصيغة مبالغة يعني. الزحف يعني أبي يقول الزحف أمينة بلى دبي ما كما قيل كرام في كريم شوا جبو مبالغة كريمون ده كرامون تي قوتن مثلا أمينة ده جي أمان تي قوتن جبو مبالغة وأمانته أن يحفظ من دخله كما يحفظ الأمين ما يؤتمن عليه يعني أمينتيا ويتشيا أن يحفظ من دخله يعني جو حفظ بكي إيجو بالي كما يحفظ الأمين ما يؤتمن عليه تشتي يقول سر بالي تيكرن سر محافظة أمينة يعني وقت إنسان جواري بالي بوي هاتنا وينا أمينة ويجوز أن يكون فعيلا وشيد بيقو أب أمين صيغة فعيل بي بمعنى مفعولا هنجي معنى اسم مفعول به صيغة فعيل معنى مفعول هنجي تشتي من أمينه أمينه تي لأنه مأمون الغوائل شنكو أو تشيا مثلا أمينة هاتية أمين كرين جشتي نباش شخاباندن Yani işte tehlike, gaile, tehlike, يعني خاپاندن و حیله بو ضرورة سختکاریه حیله zırar ekibi diyecek ki Juana Emine çünkü bajarı Mekke bajarı emanet diye kes herkes teda Emine bgayni ku haccac şi kiriye. كما وصف بالأمن بيشاوى وصفا مكة هاتيكرن بأمنيجي بأمينيجي هاتيكرن في قوله تعالى دقوتنا خدا دقوتيا حرما آمنا يعني حرمك جو أمينة مثلا أمينا هاتيا شاوى أمين هاتيا أمينا جهاتيا Amine bimana ذي أمن. بمعنى بأمنا يعني أمينا جو معنى كلام سر حسوا مضافية جو زيد شوية حسفه جو خذي أمنيته يعني حرمك Yani ولو يا mesela جو خذي أمنيته أمنيته veki haydun tamisun seyda yani nisbeta. منه نامینون و تامیرون يعني نسبته ودي بالأمين منه Aminin yani zi emni. منه Kevabdin وما- haydun zi haydin. بلى آه، ومعنى القسم بهذه الأشياء معنى بخذ تعالى بالتيني بزيتوني وطور سيناء وبلد الأمين صنخارية آه، الإبانة عن شرف البقاع المباركة وما ظهر فيها من الخير والبركة بسكن الأنبياء والصالحين يعني معنى بخذ تعالى بفان شتا بدار حجيدي وزيتوني وبجاية طور سيناء ومكه الصنخارية الإبانة عن شرف البقاع يعني رجوع ببال شرف من بلي فخبرنا هذا سيدنا Nasıl da keremk. Seyda ez benî الإبانة dikorim. عن شرف البقاع المباركة Olsun pırskî Yani- ez benî. کرم که کرم كلام که کرم رجما Xwedê zehf zehf derbas jî bî. Ema rastî ez ketim înternetê de li ser sekinî. Ve an İbni Abbas radiyallahu anhu huve nebiyyukum haza ve zeytunukum. Yani Seyda mane jî kir got zaten ji xwe ew e nebiyyukum haza. Ema ez ketim înternetê de ev laf zêde li xweşê min nehat. Yani ku dibêje nebiyê hewe ye sond nebî û zeytûnê deynê ber hev. Vija çiqa ku ez ketmê bije huwe tînukum haza we zeytunukum. Yani ecebe nusxek dî ku wê tîn yani ev tînê melûm zeytûnê melûm in. Nusxek dî ecebe hin ji hewe dikarin birênin ew tînukum e an nebiyukum e. Wala li ba min tînukum bû min got jî min ze kir deng nebirin xwe min got demek ez yanişim ez ê nusxa xwe dûz bikim. Wala seyda ame nebiyukum e. Li ba min tînukum seyda. Yani nebiyukum zeytunukum nakevin muqabilê hev de. Gotina we ku hê tînukum daha ewtir e. Çku maqam hûrê Wala em seyda yani em peygamberê me hatibe sond xorne kêfa me tê. İla ku têkî tînukum haza em hêjîra xwe dixwin seyda. Na na yani Kêfa me ji wê re jî tê yani. Meqam ew e ku tîn û zeytûn be ha xweştir e. Yani tey haza jî deynê berê yani haza ji pêxember re nabêje. Wê bi gota huwe nebiyukum. Tînukum haza yani ev tîne melûm. De kerem kin ez benî Xwedê şewa razî be. Belê. Dibe Xwedê Teala bi vanakê sond xwariya mana qesema va tişta ku Xwedê sond xwariya el ibanetu an şeref el buqai el mubareketi ku mesela behsa yani ew ciyê bereketlî ku şerefa wan heye ve ma zahara fîha ew tiştê ku şkere bûye di wan de mîn el xeyrî wel bereketî. Ez tiştî din bêjim, wal ber min xetîbê Şervîniyê ye, dibê ve an İbni Abbasên radiyallahu anhu ma huve tînukum tînukum hâze lezî te'kulûne. Ay Xwedê ji te razî be. Rivayet demek ki farklı na. Bele. Ne ku rivayet farklı, ibarê vira yanlış e. Tamam. Ew ibare yanlış e, nebiyukum yani tînukum. Tamam. Tînukum. Asabek Allah al xeyr seyda. وما ظهر فيها من الخير والبركة ئەو بوقاعێ ئەو بۆلگەی بەرەکەتلی گو چتێ دوا دە چێ بوویە ژ خێرێ و ژ بەرەکەتێ bi çi çê bûye بسکن الانبیاء والصالحین و خودێ تعالی دوا بوقاع دا وا بوقاعی موبارەک دا پێخەمبەر و صالح سەکناندنە bi xêr û bereketa pêxember û salihe ew cî şeref bûna ew cî xêr û bereketa wan zêde bûya. Belê. Femenbetu tînî we zeytûnî dibê ciyê go hejîr û zeytûn ciyê wa go çê dibê muhaceru Îbrahîma ciyê hicreta bavê me Îbrahîm we mewlûdu Îsa we menşe'uhu û ciyê wiladeta Hezretî Îsa û go Hezretî Îsa lê mezin bûya ha ciyê hejîr û zeytûna ji bo go ev pêxember li wir mezin bûna ciyê wa bûya ji bo wilo ew cî jî bi bereket û şeref bûna. Wettûr. Yanî mezinatiya mekanê bi mekînê. Belê, el mekanu bil mekînî. Ne wê bû? Gotinek wî re hebû. Belê. A wettûru el mekanu lezî nûdiye minhu Mûsa. Û tûr jî ew ciyê ku mesela Xwedê Teala bi Hezretî Mûsa re ştexiliya, gazî kiriye de, ya Mûsa. Û Mekketu û Mekkeh jî mekanul beytil lezî ciyê wê mala Xweda huwe huden lil alemîn ku hîdayet bû ji temamê alemê re ji bo ku mesela ez ê bêjim Mekke beyt li wir e ev jî şerefa xwe ji wê standiye. Û hem jê jî we mewlûdu Resûlîllahî sallallahu aleyhi ve sellem we mebe'ethuhu ciyê wîladeta ku pêxemberê me hatiye dinyayê û ciyê ku lê pêxemberî hatiye şiyandin Mekkeh ji bo ku ew e wê jî şerefa xwe ji bo wilo bûye Mekkehî mukerreme. Fî ehsenî teqwîm Xwedê dibê me însan çêkirine fî ehsenî te'dîli li şeklihî we sûretihî we teswiyeti li a'daihî Xwedê Teala dibê fî ehsenî te'dîlin di en şeklê xweşikê ku me edilandiye li şeklihî şeklê însan we sûretihî û sûretê wîna we teswiyeti li a'daihî me a'zayê wîna lev misêwa kirina me lev rast kirina me şeklekî wilo însan xweliqandiya. Thumma kana aqibetu emrihî peyra çê dibê sonuca emrê însan. Hîne lem yeşkur ni'mete tilkel xilqetil hesenetil qewîmeti sewîyetî, Wexta ku şukrê van ni'metê xulqiyeta xwe xweşik nekê, eva ku wilo qaima û lev edilandiye û misêwa ye, en redednahu esfela, ku Xwedê Teala dibê gomî bigerênin, esfela, en kêm. En kêm, men sefela xelqen we terkîben, ji wayê ku xulqiyeta wan û çêbûna wan, levedilandina wan kêm e, îde ew jî dibê end kevê şeklê wan de. Wextê ku însan şikrê Xwedê neke û îbadetê Xwedê neke û gaye ku Xwedayê Teala ew çima helqa qîmet dayê û şeklê xweşik de çêkiriya, Wextê ku vêna neke, Xwedê Teala dibê em ê bixine şeklê, mesela wayê got şeklê wa ne xweşik e, şeklê wa ne spehî ye, kêm e. Yanî eqbehe, yanî en qebîh. Men qebuhe sûreten, ê got şeklê wa qebîh e. Wa eşwehehu xilqeten, û çêbûna wa jî ne li hev e û li şeklê wa ney edil ye, li mişêwa ye. Wehum ew kî ne? Eshabun nar, ehlê agirê cehnemê ne. Ew ê ku Xwedê Teala wan Yani tê agir zêde da. tê famkirinê yani ku ê ku derin cehnemê el-iyazü billah ev şeklê wan de giş dibe demek. Ne di vî şeklê dinyayê de ne. Belê. Tedî mesela carna dibê însanê ku faîzê dixwê, însanê ku malê yetîma dixwê, malê ku zulmê dixwê, dibê ne li gorî şeklê wî Xwedê Teala wî tavêje cehnemê. Di li gorî zulma wî na û neheqiya wî Xwedê Teala şeklê wî mezin dike, dibê zikê wî dibê weko çiya. Mes bi wî Bira şiklê dibê Xwedê zalimê Teala. ê ku zulmê dikin yanî îdarecî ne, roja qiyametê ji bo ku ewan zulmê pêl xelqê kiriye, ew jî dikevin şeklê van kurmoriyê hûrik, cî re cî ra wan ew xelq pêl wan dike haya wan ji wan tune, haya keçê ji wan tune. Belê. Wehum eshabun nar Got ew ê got ehlê cehenemê ne yanî me ew esfele men sefele min ehlê derekat yanî ê got kêm in ji wan kêm ê got mesela derecê wan kêm in ji wan e kêna. Ya jî ew thumma redednahu ba'de zalike teqwîmî we tehsînî esfele men sefele fî husni sûretî we şeklî. Ya Xwedê Teala dibê em ê wa vegerênin piştî ku şeklê wa xweşik qaima û spehîya esfele min sefele en kêmê kêma fî husnu sûretî we şeklî ew ê ku şeklê wan û sûretê wan xweşik e ji wan en kêm kêmtirê kêm heysu nekesnahu fî xelqihî heysu ku me şeklê wî nakê wilo me nexweşik çêkiriya feqewwesa zahruhu ba'de i'tidalihi Piştî ku î rast bû dirabê mesezê bijin pişta wî xwar dibê. Xwîş bû. Webyedde şe'ruhu ba'de sewadihi wê wî piştî ku mesele spî bûn bî spî dibin vêca. Weteşennene cilduhu wekane badden û mesele cildê wî nakê wilo qemîçûn kevinê de û piştî ku wilo zehf spî bû berê. Wekane badden û zehf spî ye. Wekella sem'uhu we beseruhu mesela çavê guhê wî û çavê wî wekane hedîdeynî wilo tûj bûn. Ev her du guhê wî ne. Heme got deng dihat se'h dikir. Heme tişte xuya dikir didît. Ew na jî degîştibê. We texeyyere kullu şeyin minhu. Belê. Wekelle ana ko bûne ko. Hedîd tûj bûne ko bûne ja. Belê. Guhe bûne yanî ez ê yanî deng nade kêm dîlo. Tamam. Yanî wek qasî guhê wî tûj bû vêga kuhe bûne. Kuhe bûne. Na? Ve texeyyere kullu şeyin minhu. Û ji însan her tiştê wî degîştibûye. Îde femeşyuhu delîfun. Meşandina yê bi xwe jî çi ye? Xwar çi. Yanî nikare xwe şixerê. Mesela tewihê, pişta yê qof e. Ve sewtuhu xufat. Dengê wî wilo hêdîka deng jê tê veşartiye. Delîf se tep û tep dike. Yanî hema wisa lingî ji erdê ranabe wisa tep û tep û tep û tep wisa dike. Yanî bilind nake lo. Tedî vêga ehlê deştê û ehlê çiya ji meşa wan jî yê karê wan e. Ê alê çiya kê xwe bilind e bi tap evê deştê hema nigî bi erdê ve diçe. Bi erdê ve çi çi ku kevir li ba wan nîne ma ji me bilind ke. Ding bilind Ve quwetuhu da'fun û quweta vî însanê ha zeîf dibê. Piştî ku wilo qewetlî bû zeîf dibê. Ve şehametuhu xerefun. Ew mesela şeklî wî nakê ku wilo levhatî bû, wilo însan la jê heybet dikir û ji dev dikevê. Ew jêna wî eqlê wî xerefin dibe xerfandîtî yanî. Xeber dide tersimers û xeber dide. Tehlî fesadul eqlî yanî eqlî wî kêm dibe ha dixurifê. Teyîb kurmancî ê ku wilo eqlê wa kêm e bê xurifiya eqlî tune. Weqera Abdullah esfele safilîn û Abdullah jî bi vî qîraetê ha xwendiya. Fe in qulta fe keyfe el-istisnau ale el-mezhebeynî. Yanî ferqa wan çi ye Seyda? Esfele safilîn bê elîflam in, esfele safilîn ev ya bi elîflam xwendiye wisa tê. Belê. Esfele safilîn belê. Esfele safilîn û esfele safilîn. Belê. Mesela vêga qîraetê me de esfela safilîne bê elîflam in. Vêce mesela Abdullah esfele safilîn xwendiye. Bi elîflam xwendiye. Belê. Fe in qulta fe keyfe el-istisnau ala el-mezhebeynî. Dibe eger got tu bêjî veqetandin yanî li gora va her du mezheba yanî gelo mustesnayê muttesil e ya mustesnayê munqeta. Malûm e mustesnayê muttesil mana ku mustesna cinsê mustesna minhu ya. Mustesnayê munqete mana ku mustesna minhu ne cinsê mustesna ne cinsê mustesna minhu ya. Vêce jî kîjan ji va ya. Qultu dibe ez ê bêjim huwa alel ewelî muttesilun zahirul ittisalî Li gor gorişa pêşî mustesnayê muttesil e û îttîsala wî jî belî ye. Yanî ku ji însan tê ew kirin. Pê ve ye. Wa ale sanî ser wecihê dua munqeti'un, mustesnayê munqeta. Yanî welakinnellezîne kanû salihîne minel herma Dibê welakin ewê ku hebûn salih bûn ji çi ji herma yanî Ji ixtiyara. Ji ixtiyara seyê. Ji ixtiyara belê ewê ku ketina felehum sewabun daimun geyru munqeti'in ala taatihim we sebrihim we ala ibtilaillahi bişşeyxuxeti welheremî belê mesela ji wan re heya xêreke daîmî ku ew xêra wan nayê qutkirin li ser çi li ser taetê wan ku ji Xwedê re mutî bûn. Û sebra wa li ser ê ku Xwedê Teala bela musîbet aniye serê wa bi çi? Bi ixtiyariyê û mesela bi herem jî ew jî mana ixtiyarî ya. Yanî jevketin. Ew jî îbtîlaa Xwedê ya ji teref Xweda ve ya ku vêce li serê çi dikê? Sebrê dikişênê. Dibê Xwedê Teala ev daye min ji bo ku gunhê min efû bike. Xwedê ev layiqî min daye sebrê ser dikişênê. Û ela meqasatil meşaqî Û ku mesela ez ê bêjim yanî tiştê zehmet li hevdû qiyas dikê, wel qiyamî bil îbadetî û ku rabê îbadetê Xwedê dikê. Eziyet kişandina eziyet kişandina meş. Belê. Yani tiştê zehmet dikişênê mesela qebûl dikê. Zehmeta eziyet kişandina meşîqeta zorlixya a û ser viya Xwedê ku mukafatê didê. Belê ela texazulî nuhûdihim Digel ku mesela zê bêjim ew tiştê berê ew ni'metê berê ku li serê hebûn jê hatine standin, dîse digel wê jî sebrê dikişênê li ser vê îmtîhanaha, ser va musîbeta. Îde dibê fe in qulta fe ma yukezzibuka minel menil muxatebu bîhî. Dibê eger tu bêjî di vir de muxateb kî ya? Qultu, Îmam Zemaxşerî dibê ez ê bibêjim huwe xîtabu lil însanî Ev fema yukezzibuke xîtaba bi însan re ya ala terîqetil îltîfatî. Yanî li ser riya got çi? Mes ez ê bêjim got berê xwe dê bal kê va? Bal însan va. Eynî çawa ey fema Xeleqel însane fî ehsenî teqwîm sime redina û tev gayib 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 îcaz ku fema yukezzibuke anî kir muxatab ji xwe re. A îde xiste muxatab îltîfat e got va me min tu çêkiriya û min ni'met te kirine û min te en şeklê spehî û xweşik min ew qenciyê hat te kirine, îde fema yec'eluke kadiben çi tu gerandiye deroker bîsebebi dînî, bi sebeb dîn got tu înkara wê dîn ne rast e we înkarîhî û tu înkara dîn dikê ba'de haze delîlî piştî van a delîla ku Xwedê Teala dûmê me min tîn û zeytûn û çiyayê Tûr û Sîna û Mekeh û min xulqiyeta Delîla mezin xeleqel însane fî ehsenî teqwîm yanî piştî vê xulqiyeta mezin de hatî Rabbî tu înkara dîn û qiyamet û tunebûnê dikî çawa tu fedî nakî heya nakî piştî pozê te naşewite. Yanî weko ku bê ma tu şerm nakî tu fêhêt nakî di vî tiştê hat. dike. Yani enneke tekzîbu îza kezebte bil cezaî. Enneke tu kezîbu tu vira dikê îza kezebte bil cezaî. Wextê ku tu bêjê cezayê Xwedê tune tu di vir de çi dikê? Tu vira dikê. Lienne kulle mukezibin bil heqî fehuwe kazibun. Çiku çiqa însanê ku tekzîba heqiyê dikê ew deroker e. Ne rast e. Ê fe eyyu şeyin yadturuke ila en tekune kadiben bisebebi tekzibil cezai. Î de çi şiştî îhtiyaciya te tu biriya bal ku tu bibê virek bi sebeb ku tu cezayê înkar dikê. Çiku însanê ku cezayê înkar bike ew virek e. Î de çi bi tu biriye bal bê va. Yani heq e. Welbau Mana wî misluha. heq e Seyda. Belê. Mana wî heq e. Belê. Yani gerçek e. Belê. Yani rast e. Rast e. Tiştekî rast meriv înkar bike meriv ev rek. Belê, belê. Ê ji xwe tiştê ku wa ma ba'dul heqî illa dalal. Heq navê çi ye? Navê Xuda ye. Mesela ê ku heqiyê inkar ke, navê Xwedê inkar dike. Piştî heqiyê nîne dalalet e. Li vir de ez wala Ê navê insanekî Xwedê. ku rabê Kuro di vir de navê Xwedê nîne lo tu çima çûyî wê derê Xwedê ji te razî. Binê di vir de ceza ye înkara cezayê dike. Ceza Belê. yanê gerçek e, heq e, rast e, tiştekî rast e, Belê. heq e, gerçek e înkara yê dike ev rat dike. Ê tamam ma heq Aynı di aynı. vir de jî bê di her cî de jî heq ne? Belê. Yanî heq navê Xweda ye. Ne Ma di jî vir de ne navê mana Xwedê navê heq. Xweda ye Belê. lo. Di vir de ne mana navê Xweda ye ha. Yani heq navê Xweda ye û qiyamet jî heq e seyda. Yew ay yew tiştekî ay Erê. belê. Erê yani. Belê. والباء مثلها في قوله تعالى الذين يتولونه والذين هم به مشركون. Ba jî eynî weko çi ya? Weko fayê ya di vê ayeta ha de. Wel ba misluha wek wê ba fi qewî teala hum bî müşrikûn hum bî müşrikûn. Belê. Wellezîne hum bîhî ew ba müşrikûn weko wê ya. والمعنى هنجي معناها لقد خلقنا الإنسان يعني أن خلق الإنس أن خلق الإنسان من نطفة وخدي تعالى إنسان جوي آبا زلام وبيرك تشكريا وتقويمه بشرا ورابويا أن خلق الإنسان من نطفة وتقويمه يعني وأن تقويمه بشرا سويا. إنسان وسويا. وتدريجه في مراتب الزيادة. في مراتب الزيادة. ومثلا هنو هنو. هنو هنو خستية مرتبة زيادة بوني دا. يعني تدريج ما نقول البي هفتي. إلى أن يكمل. أن يكمل ويستوي. بله حتى قو تمام دبي وإنسان مسيوا دبي. يعني مثلا دبي دبي آوا. پيرة دبي خوين. پيرة دبي گوشت. پيرة مثلا دبي ده شكلي ويچه دبي. 120 روز چه دبن دبي شكل إنسانا. نهمه ويا خودتا از بيجم ششمه یا 400 چه دبي تی دنیای. زاروکا حتی گو مثلا از بيجم بالغ دبي. پيرة بيجه دبي زلام. و پی گو مثلا 30 سال چه بو بيجه روش بروش مثلا از بيجم بال 33 ساله مدي اگونه gelişmeye 33 ساله حتی چلی مدê seklandine şilî wê datir jî indê midê ketinê. بله. ثم تنكيسه إلى أن يبلغ أرذل العمر. حتى بيجو بيجا إنسان هي أن عمري مثلا رزيلي جو بيشي شيستيا مالما پیغمبر ما عليه الصلاة والسلام بيچقا تشتي جو هيا پالياوي هيا يعني وي چنين به پالي إنسان جي شيستي حتى هفتية يعني أغلب ولويا هم يقولوا درباس بن جهنم. لا ترى دليلا أوضح منه على قدرة الخالق. تنابين الدليل كي دهش كرتر لسر قادر بونا خدي بو خدي تعالى قادر ببقى شتاتكي. دليل كيش بنا دهش كرتر نابينه. وأن من قدر من الإنسان على هذا كله. وأن من قدر من الإنسان على هذا كله. كي هيا قوتا بها بيش إنسان. وأن من قدر على هذا كله لم يعجز عن إعادته. جبنا برس تمام شيء. قال تربلي. وأن من قدر من الإنسان على هذا كله لم يعجز عن إعادته. Ê ku quweta wî hebe ser veqa tiştê ha ne aciz e ku careke dî têr wî însan sax bike. Yanî demekî karê nexwe fema sebebu tekzîbîka eyyuhel însan bil cezaî ba'de haze delîl qate. Çi bûye sebebê ku tu dibê ne qiyamet derûa ey însan ku tu dibê ceza nîna însan çi bike wê jê re mênê însan weko giyakî ku hişk bibê herê piştî va delîlê kesin qit'î. Weqîle el xîtabu li Resûlîllahî sallallahu aleyh ve sellem û qîlekê gotiye na wela Xwedê Teala fema yukezîbuka xîtab bi Pêxember aleyhî selatu ve selam re ya û eleysallahu bi ehkemil hakimîn ba nîne Xweda ku hakimtirê ji temamê Hediya çawa di hakima destê bê. de? Ew Çawa xîtab ji pêxember re ye? Fema yukezîbuke. Yanî yanî ji bo çi tekzîba te dikin? Fema yüke, fema yüke, eyyü şeyin yükezzibüke yec'aluke kâzib. Münasebet tune ya. Seyda, li binî binê re وقيل الخطاب لرسول الله عطف على قوله هو خطاب الإنساني وعلى هذا لا يكون في الكلام التفات وتكون ما بمعنى ما أي فمن يك أي فمن يكذبك أيها أيها الرسول الصادق. بما جئت به من الدين الحق أو بسبب الدين بعد ظهور هذه الدلائل الدالة على نبوتك. على نبوتك. أليس الله بأحكم الحاكمين؟ يعني يحكم بينكم وبين أهل التكذيب. يعني بله كلمة. وعيد للكفار وأنه يحكم عليهم بما هم أهله. أب وقفك كافرارا وخدي تعالى وحكم بكل سرواناك بتشتي أو لايق حق حقرنا. وعن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان إذا قرأها بيغمبر ما صلى الله عليه وسلم وقت أبا يتخوان قالت قلت بلى وأنا على ذلك من الشاهدين. قل بلي أزل السر في بانشتا شاهد أز حقتك. عن رسول الله صلى الله عليه وسلم من قرأ سورة التين أعطاه الله خصلتين العافية واليقين ما دام في الدار الدنيا، وإذا مات أعطاه الله من الأجر بعدد من قرأ هذه السورة. خد تعالى بدي ما وتمام مسلمانا أمتا پیغمبر عليه الصلاة والسلام عافية دينية ختام دنيا بن وأم مسلمانة وإيرو مظلوميت خلاص که و من نکه اسیر.